latte de caramelo salado. Hielos de café. Leche, voy a usar Chobani con vainilla. Doble expreso con un poquito de, bueno, bastante sal. Y lo vamos a mezclar. Antes de poner la leche, debí de haber puesto el caramelo y se me olvidó, así que lo vamos a hacer aquí, así. Y aquí se ve. Shot con sal. Creo que este es mi café favorito por siempre. Perfecto.